Adın için nasıl ciğerin yanar, yüreğin titrerse, milletin içinde daha fazlasını hissetmelisin. İmdi bahtına yollar görünüp, yolları aşan sen. Hak yolundan ayrılma ki, evlatlarının menzili de hak üzere olsun. Oğul, atalarımızın taşıdığı sancağı, gayri devralmak senin ve soyunun vazifesidir. Bu vazife yüce olduğu kadar çetindir de. Yılmayasın, yıkılmayasın, boyun bükmeyesin, yitesiye, ölesiye mücadele edesin. Allah seni de, soyunu da bu yolda muzaffer kılsın. Amin. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'a andolsun ki yılmayacağım, yıkılmayacağım, başaracağım, başaracağım, başaracağım. Allah Allah! Baba oluyorum baba! Senin gibi bir Alp'in karısı olmayı bana bahşeden Rabbime şükürler olsun. Allah bu vuslatı daim kılsın. Ayrılık acısı yaşatmasın Halime Sultan. Çoluğumuzda çocuğumuzda uzun bir ömür nasip etsin. Kayılar ve kınık bu çadırda bir vücut oldu. İki boyu bir ettik Ertuğrul Bey'im. Boylar bir ola, soyumuz kutlu ola Halime Sultan. Nereye götürüyorsunuz beni? Cevap versenize. Esir kaçıyor. Yakalayın. Yoksa Noyan derimizi yüzecek.